Keu lôn keuneuk peugah, hai aduen-aduen lôn, hai syedara-syedara lôn lam FB, soe mantong boh Syeki sendiri nyang na deungoe. Lôn lakée bak ureuëng droeneuh, khusos jih bak Syeki, bék sagai-sagai neumé-mé nan jamaah nyang sajan lôn GAM untuk hai peukara tanggai 26 buleuen 3 untuk grak Banda Aceh. Kamoe seulaku jamaah GAM nyang kamoe boh nan GAM tuntut MoU, nyoe meunyoe hana meupat uram ujong, hana mupeue visi misi, kamoe hana meuteulibat droe dalam peujuangan nyang ingin ureuëng droeneuh grak, nyoe kamoe pun hana meupeusalah dan kamoe pun hana meuyak kheun. Kareuna uroe nyoe beujeulaih-jeulaih peue visi, peue misi jak grak tanggai 26. Walaupun dalam bahasa, dalam media, na pernah neumeuceukeut untuk tajak tuntut keadilan atau tajak peuseusai peukara na ka, kiban ka peukara peujuangan. Tapi uroe nyoe dumpeue-dumpeue butuh proses dan butuh tameuduek, butuh tamusyawarah. Kalau memang tanggai 26 beutôi-beutôi hana meuteuleubat visi misi untuk pribadi seseorang, nyoe silahkan neumeuduek dilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem daripada lôn keu rakan-rakan banmandum ureuëng chik lôn nyang na lam media FB nibak beungoh Jumat nyoe, dang-dang tajak Jumat. Jadi, lôn Pang Sumatra nyang ingin menyampaikan kepada rakan-rakan, nyang utama nakeuh jamaah-jamaah nyang ka meusaboh deungon lôn dalam hai untuk tasambong peujuangan atau tanyata droe keulayi sibagai geutanyoe anggota GAM nyang ka takalon 16 thon nyang hana berjalan peue nyang ka dimeujanji oleh pihak RI deungon GAM, maka nibak uroe nyoe, nibak beungoh nyoe, saban-saban geutanyoe banmandum nyang mantong meurasa droe tanggong jaweueb hai peujuangan, maka mari tameusaboh, bék lé taselisih paham, bék lé tameuteuga-teuga, meufitnah-fitnah, meukheun-kheun, sabe keudroe-droe nyang na mantong keinginan untuk peubuet peujuangan. Maka nibak beungoh nyoe, lôn seulaku aneuëk bansa Aceh atau seulaku peujuang Aceh nyang juga pernah berjuang masa dilée lam uteuen, maka lôn lakée meuáh meunyoe na keujagalan dan keusalahan bak lôn peubuet seulama nyoe ngon rakan-rakan, watée neukalon, bék na rasa neupike nyoe peue ka dan peue tra ka Pang Sumatra ka geujak kuar-kuar nakeuh tuntut MoU, peu kheueh keupeuntengan 2002, peu kheueh kareuna ingin meudukong seseorang nibak 2022 teuntang pilkada atau pemilu, nyoe hana sama sekali. Nyan kon, maka béklah ilée tameupeugah-peugah atau tameukheun-kheun, tameuklaim-klaim untuk tamita nan viral bak media, maka uroe nyoe cubalah tameusaboh. Dan saleuem lôn khusos jih keu Abu Laôt Nagan Raya nyang juga na ikot watée geuvideo, watée geumeubahas teuntang tanggai 26 juga na geumé nan lôn nyang bahwa lôn ka troe deungon ka jibi péng. Ya, amban. Jadi ka seungab, peujuangan hana nyang seungab apabila saban-saban tatem. Saleuem keu droeneuh Abu Laôt. Ya, amban dari lôn dan dari jamaah GAM nyang sajan lôn. Dan juga pada para-para elit media yang membahas selalu dalam video atau dalam media tentang perjuangan, termasuk Bang Imran Pasé, juga salah sidroe elit politik media, dan juga Syeki yang teungoh terkenal, dan juga saleuem daripada lôn dan rakan-rakan lôn. dan juga nyang that brat lom terkenal nakeuh Abu Syik, ureuëng gasien, dan juga saleuem dari kamoe jamaah GAM nyang teungoh meusilaturahmi atau keumunjong-keumunjong pat mantong rakan nyang musibah atau meuninggai atau bak kubu-kubu almarhum nyang ka awai geutinggai geutanyoe, peujuang-peujuang geutanyoe. Nyan saleuem daripada lôn keu ureuëng droeneuh ban lhée, keu Syeki, Abu Syik ureuëng gasien, Bang Imran, dan Abu Laôt hai, peuet droe, nyan saleuem daripada kamoe keu ureuëng droeneuh. Maka uroe nyoe, nibak beungoh nyoe, lôn seulaku ureuëng juga deuh seuring dan ka seuring deuh bak media YouTube nyang kadang-kadang jeuet keu prasangka ureuëng nyang kon-kon, nyoe lôn lakée meuáh. Nyang pasti peusan lôn nibak beungoh nyoe, geutanyoe tameusaboh meuhasé, tacre-bre, geutanyoe akan hanco lom leubeh bak nyang kana 16 thon nyoe. Maka uroe nyoe, bak beungoh nyoe, peureulée lôn neuk peugah bak ureuëng droeneuh banmandum, rakan seupeujuangan nyang mantong na keuinginan peubuet peujuangan, maupun ureuëng chik kamoe nyang na di luwa nanggroe, maupun nyang na di dalam nanggroe, nyoe bék salah-salah paham teuntang nyang kamoe peubuet. Kamoe hana peureulée jak peubrok ureuëng laén dan hana peureulée jak peugah roh hayeue dan hana peureulée jak kheun keu gob. Ya, atra gob jak peubuet, jak peusalah atra gob. Tapi bacut nyang peureulée keu lôn keuneuk peugah, hai aduen-aduen lôn, hai syedara-syedara lôn lam FB, soe mantong, boh Syeki seundiri nyang na deungoe. Lôn lakée bak ureuëng droeneuh, khusos jih bak Syeki, bék sagai-sagai neumé-mé nan jamaah nyang sajan lôn GAM untuk hai peukara tanggai 26 buleuen 3 untuk grak Banda Aceh. Kamoe seulaku jamaah GAM nyang kamoe boh nan GAM tuntut MoU, nyoe meunyoe hana meupat uram ujong, hana mupu visi misi, kamoe hana meuteulibat droe dalam peujuangan nyang ingin ureuëng droeneuh grak, nyoe kamoe pun hana meupeusalah dan kamoe pun hana meuyak kheun. Kareuna uroe nyoe beujeulaih-jeulaih peue visi, peue misi jak grak tanggai 26. Walaupun dalam bahasa, dalam media, na pernah neumeuceukeut untuk tajak tuntut keadilan atau tajak peuseusai peukara na ka, kiban ka peukara peujuangan. Tapi uroe nyoe dumpeue-dumpeue butuh proses dan butuh tameuduek, butuh tamusyawarah. Kalau memang tanggai 26 beutôi-beutôi hana meuteuleubat visi misi untuk pribadi seseorang, nyoe silahkan neumeuduek dilée. Kiban. Ha, ban. Lôn seulaku ureuëng nyang sajan jamaah nyang kamoe boh nan GAM tuntut MoU atau GAM bangkit lagi, nyoe lôn sarankan kepada anggota-anggota dan rakan-rakan nyang na sajan lôn atau nyang ka meungikot seulama nyoe untuk jak keumunjong, nyoe peukara tanggai 26, lôn peunyata droe nyang bahwa lôn hana teulibat dalam tanggai 26 nyang hana mupu visi misi, walaupun nyan peugah untuk keupeuntengan bansa Aceh atau keupeuntengan nanggroe Aceh. Tapi lôn hana lôn teulibat droe, dan lôn juga bukan seorang nyang meularang peue mantong nyang na keupeuntengan peujuangan, soe mantong nyang peubuet, nyoe lôn hanya meudukong sagai, tapi untuk teulibat visi misi nyang hana jeulaih peue atra akan peubuet dan peue nyang jipeubuet troh Banda Aceh dan soe nyang beutanggong jawab, nyoe lôn seundiri hana teulibat dan hana lôn teulibat droe. Di kamoe jamaah GAM tuntut MoU, nyoe kamoe meupeubuet seusuai keumampuan droe, nyang peunteng na keuinginan kamoe Aceh beuseusai dan Aceh beulagée cita-cita, dan juga pihak tim runding maupun dari Gerakan Aceh Merdeka, nyoe tulông bi peunjelasan dan peue atra ka 16 thon teuhadab nyang ka neumeujanji, nyoe harôh neubi saboh peunjelasan keu kamoe, kamoe GAM nyang ubit-ubit nyoe maupun neuk geudeungoe di masyarakat. Neutulông ureuëng droeneuh tim runding GAM nyang ka lheueh neumeuduek nibak 2005, buleuen 8, tanggai 15, nyoe neutulông peutrang 16 thon. Soe di antara keudua tim runding nyan nyang hana sepakat dan hana meunepati janji, atawa peue nyang asli peujanjian nyan, neutulông peutrang oleh ureuëng droeneuh tim runding GAM nyang mantong umu nyoe neutulông. Kareuna mungken kamoe saboh masa akan meurumpok cit ngon ureuëng droeneuh, mungken akan meujak seutôt pat mantong keudiaman ureuëng droeneuh, nyoe akan meujak tanyong. Maka sigohlom kamoe jak, sigohlom kamoe ramé meusapat meujak bak droeneuh meujak tanyong kiban ka, peue ka, dan peue nyang asli nyang neumeujanji, nyoe neutulông peutrang bacut-bacut bak bansa atawa ureuëng-ureuëng rakan-rakan peujuangan nyang teudeukat deungon droeneuh. Dan meunan juga pada tim runding RI. Kalau memang peue nyang ka neumeujanji oleh tim runding RI, tulông juga tim RI peutrang. Karena tim runding RI juga mantong udeb. Tulông dan tolong sampaikan, wahai tim runding RI, kepada kami bangsa Aceh, kepada kami para anggota GAM yang di bawah-bawah ini, kami tidak ngerti apa isi-isi perjanjian yang kalian buat di Helsinki, Finlandia, 2005, tanggal 15 Agustus. Tulông, tolong kalian perjelaskan yang sebenarnya. Kalau memang pihak tim runding GAM tidak berani mengungkapkan apa perundingan perjanjian yang sebenarnya antara dua pihak GAM dengan RI, tolong kalian mungkin berani untuk menyampaikan supaya kami tahu semuanya apa yang kalian berikan dan apa yang diterima, yang berhak diterima oleh pihak tim runding Gerakan Aceh Merdeka. Dan juga kami GAM belum tahu sampai sekarang apa isi-isi butir MoU yang sebenarnya. Kalau kami baca di buku yang pernah dikeluarkan, ini belum ada apa-apa yang harus diberikan oleh pihak Jakarta atau pihak tim runding GAM yang sudah pernah duduk. Maka beungoh nyoe, tulông wahai tim runding RI, perjelaskan apa yang kalian duduk antara dua pihak untuk membuat satu perjanjian 16 tahun sudah. Tulông peugah lé awak kah, wahai tim runding RI, peue nyang ka meujanji dan peue nyang ka lheueh kabi, supaya kamoe pun pihak GAM hana wih-weueh dan neuk jeuet meucok sikap. Jadi, nyang keuh nan sagai, pernyataan lôn bak beungoh nyoe hanya saboh, nyang bahwa jamaah GAM maupun jamaah GAM Bangkit Lagi maupun jamaah GAM tuntut MoU atau tuntut yang sebenarnya MoU dan tuntut penjelasan MoU nyang ka 16 thon hana meukalon nyata peue nyang na. Nyang na kamoe kalon nakeuh antara perjanjian RI dengan GAM nyang ka deuh nyata meukalon hanya otonomi khusus dengan partai lokal. Apakah hanya nyan dua boh yang kalian berjanji, wahai pihak tim runding RI, yang kalian berikan untuk Aceh sesudah konflik, sesudah kami turun gunung untuk menyerahkan senjata? Apakah hanya itu yang kalian bahas, dua visi misi di dalam perundingan itu? Tolong kalian jelaskan juga, kami ingin tahu, anak bangsa Aceh ingin tahu, kami pejuang-pejuang ini juga ingin tahu yang sebenarnya. Kami mau tahu apa yang sebenarnya yang kalian berikan dan apa yang kalian janjikan dalam perundingan tersebut, biar kami tidak merasa ditipu oleh pihak Jakarta, pihak pemerintah pusat, atau pihak GAM sendiri, tim runding sendiri. Dan nyang beungoh nyoe nyang peureulée keuneuk peugah, wahai rakan lôn, babandum syedara lôn, kamoe dalam jamaah GAM tuntut MoU maupun GAM Bangkit Lagi, kamoe peukara tanggai 26, lôn sendiri selaku Pang Sumatra, mungkin na neudeungoe-deungoe nan juga terlibat pada aksi tanggal 26 buleuen 3 nyoe untuk gerak Banda Aceh. Lôn hana pernah lôn ajak rakan-rakan atau GAM nyang tergabung dengan jamaah nyang ka kamoe geurak nyoe seulama nyoe jak keumunjong atau jak meudoa rata kubu atau jak keumunjong pat rakan nyang musibah nyoe hana pernah lôn suarakan, hana pernah lôn bi peurintah dan hana pernah lôn ajak teuntang tanggai 26 nyang hana lôn teupeue peue ta visi misi dan peue ta aksi nyang akan dipeugét dan soe nyang bertanggung jawab dan soe nyang ka duek keu panitia dan pat dipeugét rapat untuk peugét saboh aksi nyan nibak tanggai 26. Nyoe maka lôn hana lôn teujeureumus droe dalam aksi nyan kareuna hana mupat buram ujong, maka lôn peugah bak rakan lôn banmandum nyang ka sajan lôn, peukara tanggai 26 nyoe bék na nyang jak ureuëng-ureuëng nyang ka beugabong sajan lôn apabila hana mupeue visi misi. Meunyoe hanya visi-visi, jak gantoe ureuëng laén, jak peuduek ureuëng laén, saban cit nyoe hana peureulée tajak ikot dan hana peureulée tajak peubuet, hana peureulée tajak jak nyang na keureubeuen mantong hana mupeue sapeue dan uroe nyoe meunyoe memang nyan visi misi, tapi meunyoe memang visi misi nyang jroh, ci neupeudeuh, ci neupeubuet, ci neupeukalon bak kamoe, insya Allah ukeue mungken watée neugrak lom kamoe juga akan meugrak. Tapi kalau misi, visi, nyoe beutôi visi misi nyan untuk neujak peutanggong-jawabkan peukara perdamaian, peukara janji atau peukara keadilan, tulông peudeuh dilée bak tanggai 26 baru jamaah lôn meuikot ureuëng nyang beutôi. Kon meuikot ureuëng, meuikot peujuangan nyang beutôi. Kareuna kamoe hana meuikot ureuëng dalam peujuangan nyoe, tapi meuikot peujuangan nyang beutôi dan meupeubuet kira-kira peujuangan nyan beutôi, kira-kira kamoe nyang meupeubuet nyan tidak terlalu melangkahi ureuëng-ureuëng nyang leubeh carông daripada kamoe, ureuëng-ureuëng nyang leubeh hayeue daripada kamoe. Maka uroe nyoe peujuangan kamoe watée neukalon nyata hanya adalah jak keumunjong dan jak silaturahmi sesuai lagée geuyue lam agama. Maka peukara tanggai 26 lôn menyatakan sikap selaku Pang Sumatra, pat mantong meunyoe nan deungoe lôn teulibat nyoe hana. Lôn selaku Pang Sumatra rakan droeneuh bandum, peukara tanggai 26 jajaran atau anggota atau rakan seupeujuangan nyang na sajan lôn nyoe hana pernah peurintah daripada lôn untuk jak tanggai 26, dan hana pernah kamoe jak tham peukara rakan nyang neuk peubuet pada tanggai 26 ateueh nama nyang beutôi. Nyang asli jih kamoe jajaran GAM nyang teungoh meubeudôh lom atau nyang teungoh meutuntut hasil-hasil MoU atau penjelasan MoU nyang sebenarnya neuk mupat meudong, neuk mupat tacok sikap, nyoe peukara tanggai 26 hana meuteulibat droe dan hana meuteulibat droe dalam nyan. Jadi bék salah paham teuntang jamaah nyang na sajan lôn GAM tuntut MoU ataupun GAM akan bangkit kembali apabila perjanjian-perjanjian Helsinki tidak diperjelaskan yang sebenarnya. Nyoe lôn lakée meuáh kepada rakan-rakan bandum atau ureuëng chik lôn nyang deungoe audio nyoe atau video nyoe dalam media nyoe, nyoe bék salah paham, hanya untuk meupeutrang nyang bahwa lôn deungoe seulama nyoe lôn juga jipeugah teulibat dalam peunggerakan tanggai 26. Tapi insya Allah bak beungoh nyoe ka lôn peutrang, lôn hana lôn teulibat droe pada acara nyang hana penjelasan peue ta visi misi jih dan juga rakan-rakan lôn bandum nyang na deungoe, nyang na sajan lôn atau nyang teungoh neuikuti lôn, nyoe bék na nyang jak peukara tanggai 26 apabila hana meuho uram ujong, hana mupat asal usul dan hana mupeue peue ta neuk peugét. Mungken meunyoe ka deuh nyata nyang neupeubuet ureuëng droeneuh bak tanggai 26 beutôi, insya Allah ukeue meunyoe na neupeugét-peugét acara, lôn siap bergabung dan anggota lôn siap lôn gabung. Tapi untuk kali nyoe, untuk saat nyoe, lôn peunyata droe nyang bahwa lôn hana teulibat peukara aksi tanggai 26 nyan nyang hana mupeue nyan untuk jak Banda Aceh nyoe hana teulibat dan hana lôn surukan pada anggota lôn nibak tanggai 26 buleuen 3 nyan untuk geurak u Banda Aceh. Meunan sekian, meunyoe na salah haba lôn, bak lôn peugah haba nyoe, lôn hanya adalah manusia biasa nyang hana luput dari kesalahan dan kesilapan, dan lôn kon untuk jak peurayeuk lewat media. Saleuem lôn sigoe teuk keu para elit-elit politik nyang sering meupeugah haba dalam media atau FB atau YouTube, khusus jih kepada Abu Laot. Teurimong geunaséh Abu Laôt Nagan Raya nyang ka seuréng geumé nan lôn, nyang ka seuréng geupeugah keu lôn, walaupun nyan nyang gét, walaupun nyan nyang brôk, lôn ka lôn peumeu'ah dan saleuem daripada lôn, dan juga saleuem kepada Imran Pasé yang juga viral dalam media, rakan tanyoe cit Bang Imran Pasé, dan saleuem juga kepada Abu Syik yang juga sangat terkenal di luar nanggroe, yang viral that dalam media, walaupun pokoknya saleuem daripada kamoe, dan saleuem cit kepada Syekh, ureuëng chik daripada tanyoe cit, umu gobnyan leubeh tuha daripada geutanyoe. Peukara politik dan tujuan gobnyan nyang hana teupeu, nyoe lôn hana jeuet lôn klaim dan hana lôn peusalah dan hana lôn peubeutôi, tapi saleuem cit daripada lôn tuan kepada ureuëng droeneuh. Ban peuet. Ban. Jadi, nyang inan sagai, meunyoe na salah haba lôn, saleuem kepada ureuëng droeneuh nyan bandum dan saleuem juga kepada bansa Aceh maupun nyang na di luwa maupun nyang na dalam nanggroe, dan saleuem juga kepada rakan-rakan FB, dan saleuem juga kepada pemimpin-pemimpin nyang na di luwa nanggroe nyang teungoh seumiké peukara nanggroe. Soe mantong. Saleuem daripada lôn maupun ureuëng droeneuh mantong di luwa nanggroe nyang teungoh meuseumiké keu peukara peujuangan, nyoe saleuem daripada lôn, soe mantong, peue keu Habib Yusra juga saleuem daripada lôn, peue juga Asnawi Ali atau juga Gurée Rahman, nyoe juga saleuem daripada lôn aneuëk bansa, aneuëk droeneuh, dan juga saleuem bandum-bandum elit-elit politik nyang na di luwa nanggroe, dan juga saleuem bandum nyang na dalam nanggroe nyang mantong seumiké keu peukara peujuangan, nyang mantong seumiké keu peukara Aceh, nyoe saleuem daripada lôn. Seumoga ureuëng droeneuh beusehat sabe, beugeulindong lé Po lé Allah. Neumeulakée mantong ureuëng droeneuh beusehat, sabe-sabe kamoe meulakée, apabila ureuëng droeneuh gét niet ngon kasat, laôt darat Allah peulara dalam peujuangan. Maka peujuangan nyoe suci, maka tinggalah ureuëng droeneuh bandum juga lôn sendiri kon manusia nyang hebat, kon manusia nyang juga carông dalam berpolitik, maka le keusilapan dan le keusalahan mungkin seulama nyoe nyang ka u likot sigohlom kamoe beudôh nyoe, lôn juga kon ureuëng beutôi that, kon ureuëng gét that, kon ureuëng jroh that, maka peue nyang na keusalahan lôn seulama nyoe bak neudeungoe beungoh nyoe, nyoe lôn lakée meuáh meunyoe na keusalahan, neumeulakée mantong atau neupeuingat lôn apabila lôn na nyang salah bak lôn peugah haba, karena lôn manusia, dan neutegur lôn apabila na nyang salah cit bak lôn peubuet demi keupeuntengan bansa Aceh atau keupeuntengan rakyat Aceh atau keupeuntengan nanggroe Aceh, demi peujuangan nyang beusuci dan beutalanjut lom lagée cita-cita teuh. Maka uroe nyoe lôn lakée meuáh dan bak beungoh nyoe nyang keu nyan sagai keuteurangan lôn, meunyoe na keusalahan-keusalahan lôn keupada rakan-rakan nyang lôn seubut nan bunoe, dan juga pada peumimpin-peumimpin bandum maupun di luwa nanggroe nyang na dalam nanggroe, nyoe lôn seulaku aneuëk droeneuh, lôn lakée meuáh, beurayeuk that meuáh, karena keinginan lôn hanyalah untuk lanjutkan perjuangan apabila memang beutôi perjuangan ka tertunda, apabila beutôi memang perjuangan nyan suci, apabila memang beutôi perjuangan nyan akan na saboh keberhasilan keu ukeue, maka marilah saban-saban tapeubuet, maka marilah saban-saban tapeusaboh barisan, maka saban-saban tapeusaboh peundapat karena tujuan saban. Bék lé tameucré-bré, wahai rakan lôn, wahai ureuëng chik lôn, maupun ureuëng droeneuh nyang na luwa nanggroe nyang teungoh seumiké keu nanggroe, neumeusaboh lah barisan, maupun droeneuh di luwa maupun kamoe dalam nanggroe, nyoe tulông tapeusaboh antara luwa ngon dalam. Insya Allah, bandum-bandum peukara Aceh nyoe nakeuh Allah nyang teupeu, nakeuh Allah nyang bi, nakeuh juga peukara Aceh meuhasé ngon hana meuhasé, teugantung tujuan niet geutanyoe dan Allah nyang teupeu, Allah nyang bri. Seukian kheueh inoe haba pada lôn beungoh nyoe, dang-dang tajak Jumat. Meunyoe na keusalahan lôn, lôn lakée meuáh sigoe teuk. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum.